Herkese merhabalar. İkinci seviye UT eğitim modelimizin ikinci seviyesine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ikinci seviyede neler göreceksiniz, beraber neler çalışacağız, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi ikinci seviye 4 bölümden oluşacak. Birinci bölüm mızrap çalışması. Mızrap çalışmasıyla ikinci seviyemize başlayacağız. Mızrap çalışmamızda, daha doğrusu önce 4 bölümün isimlerini sizlere söyleyeyim. Mızrap çalışması olacak birinci bölüm, ikinci seviyenin birinci bölümü. İkinci bölümünde mızrap çalışmasından sonra parmak güçlendirme ve senkronizasyon çalışmaları olacak bu başlık adı altında. Daha sonra üçüncü bölümde pozisyon ve glissando çalışmaları olacak. Ve dördüncü bölümde de ikinci seviyeyi melodik çalışmalarla bitireceğiz. Şimdi mızrap çalışmalarında bizim belli başlı bazı önemli mızrap sağ el için, mızrap için önemli bazı mızrap çalışmaları var teknik açıdan. Bunları yavaş yavaş sizlere gösterip metronom eşliğinde nasıl çalışmanız gerektiği konusunda sizlere bilgi verip her bir mızrabı nasıl pekiştireceğinizi sizlere videolarda anlatmaya çalışacağım. Aslında ben her zaman öğrencilerime şundan bahsediyorum. İş sizde bitiyor. Ben sadece hangi egzersizi ne zaman ve nasıl yapacağınız konusunda size rehber olacağım. Ve siz bu rehberliğim vasıtasıyla bunları doğru bir şekilde bilinçli bir çalışmayla çalışıp yol alacaksınız ve belli bir seviyeye geleceksiniz. Bu zincirin bir halkasına benziyor. Halka halka zincirler var ve her biri kademe kademe gelişecek, ilerleyecek, olgunlaşacak, demlenecek ve belli bir seviyeye yavaş yavaş çalışa çalışa geleceksiniz. Hiç ümidinizi kaybetmeyin ve umutsuzluğa kapılmayın. Şimdi mızrap çalışmalarından biraz bahsetmek gerekirse, mesela ilk mızrap çalışmamız ikinci seviyedeki şöyle bir mızrap olacak. Bizim aslında ikinci seviyedeki birçok çalışmamızda bu mızrabı kullanacağız ve bu mızrabın üstüne çok düşeceğiz. Çünkü mesela bu mızrabı önce bu hızda yaparken iki katına çıkacağız. Nasıl? Şöyle. Burada aslında mızrapta önemli olan bir detay var. Farkına vardınız mı bilmiyorum ama burada mızrap aslında bize 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 diyor ve buradaki bu önemli noktada 1, 2, 3, 4 demesinin sebebi birinci üst mızrabın güçlü olması, vurgulu olması, üçüncü mızrabın da güçsüz olması. Yani şöyle bir daha dikkat edelim. Burada 1, 2, 3, 4 diyor. Mesela ben mızrabı eğer 3'ü güçsüz vurmasaydım nasıl bir mızrap olurdu? Şöyle olurdu. Yani bu normal 1, 2, 1, 2 hani bir ifadesi yok şu anda bu mızrabın ama öbüründe 1, 2, 3, 4'te bir ifade var. Dolayısıyla biz egzersizlerimizi çalışırken birçok egzersiz ikinci seviyedeki bilhassa parmak güçlendirme ve senkronizasyon egzersizlerinde bu mızrabı kullanacağız. Bu mızrap bizim ifade yeteneğimizi de geliştirecek ve bize hem bileğimizin işte birinci mızrabı bir yandan güçlü vururken üçüncü mızrabı bir yandan güçsüz vurmasıyla bileğimize bazı yetenekler kazandıracak. Bileğimizi daha iyi kontrol etmemize yardımcı olacak bu mızrap çalışması. Sol ile beraber o egzersizleri yaparken senkronizasyonumuz gelişecek. Yani bizim ilk önce birinci seviyede izleyenler varsa, tabii ki birinci seviye alanlar varsa, ilk önce sağ elle başladık mızrapla. Burada mızrapı üst alt mızraplarla pekiştirdik. Belli bir seviyeye getirdik. Sonra sol ele geçtik. Sol elde parmaklarımıza
sol el parmaklarımıza perde görevi yüklememiz için, yükleyebilmemiz için birçok çalışmalar yaptık. Tabii ki bu çalışmalar çok sabır gerektiren çalışmalardı. Sıkılmadan bunları yapmamız gerekiyordu. Çünkü enstrümanımız perdesiz bir enstrüman olduğu için bizim bu çalışmaları kesinlikle yapmamız gerekiyordu. Şu aralıkları parmaklarımızın kazanması gerekiyordu. Çünkü bunlar olmazsa şöyle bir parmaklarla ya da şöyle bir şekilde bu enstrümanı temiz çalabilmemiz çok zor olacaktı. Dolayısıyla biz birinci seviyede olabildiğince işte mızrap, sağ eli enstrümanı tanımaya başladık. İşte sağ el belli bir seviyeye geldi. Sol el bu anlattığım gibi belli bir seviyeye geldi. Ve sonra ikinci seviyeye geldik. Şimdi ikinci seviyede dediğim gibi mızrapla başladık. Burada birçok mızrap çalışmamız olacak. Birisini gösterdim size. İşte diğer mızraplardan biri şöyle bir mızrap. Buna da biz üst alt üst üst alt üst triole mızrap diyoruz. 1 2 3 1 2 3. Burada da yine bir güçlü, 3 yine güçsüz. Bu da tabii ki birçok egzersizle kullanabileceğimiz bir mızrap. Bu da çok önemli mızraplardan. Ondan sonra ne bileyim sadece üst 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 var. Mesela bunun hızlısı 2 katına çıktığımızda burada bir güçlü, diğer 2 3 4 güçsüz. Bunun gibi bir sürü mızrabımız var. Birçok mızrap çalışmamız var. Mesela bazı mızraplar bize 3. seviyede çok lazım olacak. Çok yardımcı olacak. Bunlar tabii 3. seviyenin başında da tabii bu mızrap çalışmaları olacak. 3. seviyenin başında da size yine aynı 3. seviyeyi tanıtan bir video kaydedeceğim. Şimdi ikinci seviyede mızrap bölümünü geçersek eğer, ikinci bölümde demiştik parmak güçlendirme ve senkronizasyon. Burada da yine bu gösterdiğim, bahsettiğim mızrapla beraber 1 2 3 4 mızrabıyla beraber işte biz birinci seviyede belli bir seviyeye soktuğumuz sol elimizi burada artık aralıkları güçlendirmek için birçok egzersizle bu çalışmaları, bu parmaklarımızın aralıklarını beraber senkronize götürüp hem parmaklarımızı güçlendireceğiz hem de sağ el ve sol el, yani bir yandan sol eli çalışırken sağ el mızrabımız gelişecek, bir yandan sağ elle beraber sol el parmaklar gelişecek ve ikisi senkronize olacak. Ve ikisi beraber yükselecek, beraber gelişecek. Dolayısıyla burada da parmak güçlendirme ve senkronizasyon egzersizlerinde birçok egzersizimiz var. Bunları kademe kademe, yavaş yavaş sizlere videoda anlatmış olacağım. Burada senkronizasyondan sonra bir de 4. parmağımızın işte güçlendirilmesi. Çünkü 3. parmağımız ve 4. parmağımız, bilhassa 4. parmağımız çok zayıftır anatomik olarak. 4. parmağımızı güçlendirmek adına birçok egzersizi bulacaksınız, göreceksiniz parmak güçlendirme ve senkronizasyon bölümünde. Tabii bunların hepsini metronom eşliğinde çalışmanızı isteyeceğim. Zaten videolarda sürekli bunu da belirtmiş olacağım. Metronomla çalışma mantığını anlamak, yani bilmeyenler için veya daha iyi anlamak için metronomla çalışmanın önemi isimli videoyu izleyebilir. Orada bunu anlattım sizlere. Üçüncü bölüm pozisyon ve glissando egzersizleri, çalışmaları bölümüne geldiğimizde de bu UT'taki ilerideki pozisyon bölümündeki keyifli sesleri çıkarmamıza olanak sağlayan çalışmaları yapacağız sizlerle. Burada aslında bir sınırsız bir dünya var ileride. Buraları keşfetmeye çıkacağız. Önce işte tek tek bölüm bölüm ilerideki sesleri anlamaya çalışacağız, hissetmeye çalışacağız. Daha sonra ilerideki sesin normal işte birinci pozisyondaki, ikinci pozisyondaki sesleri nerede, bunları mesela oradan işte örnek vermek gerekirse bu sesle
sesin aynı olduğunu ve ikisinin arasında bir lezzet farkı olduğunu farkına varacağız. Glissando egzersizleriyle, glissando çalışmalarıyla glissando'nun lezzetinin farkına varacağız ve bunları nerelerde kullanabileceğimizi yavaş yavaş çalışa pekişecek ve bunların fikri gelecek aklımıza. Nerede kullanacağımızı düşünmeye başlayacağız. Nerelerde kullanınca nasıl keyifli çalışmalar ortaya çıkacak, bunların farkına varacağız. Dolayısıyla yani 3. bölüm pozisyon ve glissando egzersizlerinde biz udun, vibrato ve glissando çalışmalarındaki lezzetlerini, ayrıca bu ilerideki pozisyondaki o sınırsız dünyanın sınırsız dünyayı keşfetmeye hazır olacağız. Bu bölümde pozisyonu artık elimizi parmağımızı atar atmaz doğru sesleri nasıl bulacağımızı öğreneceğiz. Teknik düzeyimiz belli bir artık seviyenin üstüne çıkacak bu bölümle beraber. Eğer bilinçli bir şekilde çalışırsak tabii ki. Ve dolayısıyla bu bölümden sonra biz melodik çalışmalarla keyifli bir şekilde işte öğrendiğimiz mızraplar, güçlendirdiğimiz parmaklar ve keşfettiğimiz ileri pozisyonları ve glissando gibi lezzetleri melodik egzersizlerle pekiştireceğiz 4. bölümde. Keyifli egzersizlerle bunları belli bir kıvama getireceğiz, geliştireceğiz. Ve 2. seviyeyi bitirmiş olacağız. 3. seviyeye geçmeye hazır hale geleceğiz. Bu arada unutmadan aslında en başta söylemek isterdim ama en sonda kısmet oldu. Şimdi ben bu çalışmayı hazırlarken 1. seviyeyi, 2. seviyeyi, 3. seviyeyi hazırlarken 1. seviyeyi alan kişiler varsa, izleyen kişiler varsa belki farkına varmıştır. Hiçbir zaman nota ismi söylemedim. Yani demedim şurası mi, burası re ya da işte biz şimdi mi'ye basıyoruz falan diye. Ben bunu ikinci seviyede de söylemeyeceğim. 2. seviyede de benim ağzımdan nota ismi çıkmayacak. Bunu neden böyle bir yöntem izliyorum? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi gözlemlerim sonucunda yani bir yaklaşık 6-7 yıllık bir eğitim tecrübeme dayanarak da bilhassa son 3-4 yıl çok yoğun bir eğitim süreci, UT eğitimi verme sürecinden geçiyorum. Ve şunu öğrendim. Biz her işte olduğu gibi yani her işte aslında bir işe odaklandığımızda sadece eğer o yapacağımız işe odaklanırsak o yapacağımız iş ile ilgili ne yapıyorsak en verimli şekilde ilerliyor. Ama aynı anda başka şeyler düşünüp ya da ne bileyim işte bir işi yaparken tüm algımızı o işe değil de başka algılarımız dağılırsa, başka bölümlere yönelirse, yani tüm algımızı yaptığımız işe vermezsek, yaptığımız iş aslında çok da böyle tam verimli bir hal alamıyor. Bunu ben farkına vardım. Dolayısıyla burada şunu söylemek istiyorum sizlere. Ben bu UD eğitim sisteminde 1. seviyede mesela önce UD'un nasıl tutulduğunu anlattım. Daha sonra sadece mızrabı gösterdim. Ve bu mesela ben özel dersler verirken, birebir çalışırken grup derslerinde bazen 1,5 ay, 2 ay, bazen 1 ay sürüyor. Sadece mızrap çalışması. Yani bu aslında çok ciddi bir süre. Ben sonuçta 1 ders ya da 2 ders mızrap çalıştırıp sonra da geçmiyorum. En az 1-2 ay mızrap çalıştırıyor. Çünkü mızrabın belli bir seviyeye gelmesi lazım. Yani sağ elimiz otomatiğe bağlanması lazım. Sağ elimizi, şimdi biz burayı çalışırken, mızrabı çalışırken bütün odağımızı buraya vermemiz
gerekiyor. Burayı iyice pekiştirmemiz gerekiyor. Burası iyice pekiştikten sonra biz sol ele geçince sağ el mızrabı düşünmememiz gerekiyor. Yani normal gidecek. Artık odak noktamız burası, sol el. Bizim mızrabı düşünmeden sol eli yapabilmemiz için de mızrabın belli bir seviyeye gelmesi lazım. Orası hallolması lazım, yani mızrap artık otomatiğe bağlanması lazım. Dolayısıyla biz önce ud'u anlamalıyız, ud'u öğrenmeliyiz, ud'a hakim olmalıyız. Ud'a hakim olurken de ud'un dışındaki başka şeylerle meşgul olmamalıyız. Yani beynimiz meşgul olmamalı. Bunlar nedir? Bunlar notadır, makamdır, ne bileyim işte müzikteki işte usuldür, işte notanın değerleridir, yok işte 8'lik notadır, 16'lık notadır. Bunun gibi şeyleri hiçbir zaman düşünmemeliyiz. Biz ud'u öğrenmeye çalışırken sadece bizim çalışma sistemimizdeki teknik egzersizleri, müziği düşünmeliyiz yani. Mesela ben işte ikinci seviyede göreceksiniz. Diyeceğim ki işte ikinci tel, ikinci pozisyon diyeceğim. Ses alın diyeceğim mesela. Sesi duyuyoruz diyeceğim. Mesela şöyle bir şey yapacağız. Şimdi burada biz sesi hissederek bulacağız. Şimdi ben burada size desem ki birinci parmağımızı mi'ye basıyoruz. Şimdi mi neresi? Yani burada sınırsız bir dünya var. Perde yok. Mi tamam, bu bir bağlama enstrümanı olsa, bir gitar olsa işte deriz ki şurası mi. Bu iki perdenin arası mi. Buraya bas. Ama şimdi burada mi neresi? Şimdi dolayısıyla biz sesi hissederek bulursak eğer o en doğru sestir, en doğru notadır. Onun isminin de mi olması, fa olması, sol olması şu an için çok da önemli değil. Şimdi dolayısıyla buradaki ikinci tel, ikinci pozisyondaki sesi bulmak için şöyle bir şey yapıyorum. Mesela bu doğru bir ses, şu an tınlıyor. Bunu zaten yavaş yavaş yaparak anlayacaksınız. Mesela bu yanlış olsaydı şöyle olacaktı, bakın. Şu an yanlış. Veya ileri gitseydim biraz. Yanlış. Doğruyu veriyorum. Bu doğru. Bunun gibi mesela üçüncü tel birinci pozisyon. Tınlıyor. Bunu zaten videoları izleye siz doğru sesi artık hissederek bulacaksınız. Hatta pozisyon ve glissando egzersizlerinde de işte burası. Mesela üçüncü telde yapayım, bakın. Hissettim. Şimdi ben desem ki işte birinci parmağımızı si bemole basıyoruz. Si bemolden re'ye glissando yapacağız. Hadi bakalım. Yani hissetmek yok, bir şey yok. Şimdi burası si bemol mi? Biz bastık mı si bemole? Veya burası re mi? Neresi re? Yani re, burası re. Geldi yani, ses geliyor arkadan. Hissediyorum onu. Dolayısıyla sesi hissedersek eğer başka şeylerle meşgul olmazsa beynimiz çok daha hızlı adapte oluruz ve çok daha hızlı bu eğitim sürecimiz gelişir. Dolayısıyla sözü fazla uzatmayayım. Birinci seviyede ve ikinci seviyede benden nota ismi duymayacaksınız. Ama üçüncü seviyede notaların ismini söyleyeceğim. Ama yine tabii ki hissederek yapmanızı isteyeceğim sizden. Çünkü üçüncü seviyeyi tek başına alan kişi, belli bir seviyede olan kişi üçüncü seviyeyi alabilir. Ne bileyim, hani nota biliyor olabilir. Ben bir çalışmayı, bir çarpma işlemini yaptırırken o notanın ismini duymak isteyebilir, öğrenmek isteyebilir ya da ne bileyim. Dolayısıyla ben birinci ve ikinci seviyede notların ismini söylemedim ama üçüncü seviyede bunu belirteceğim. Sizlere şimdiden başarılar diliyorum. Bol bol çalışmanızı, metronomla çalışmanızı ve videoları dikkatlice izleyip ne söylüyorsam, nasıl çalışmanızı istiyorsam aynen bunlara uyarak çalışmanızı tavsiye ediyorum. Metronom ve yavaş çalışmanın önemini umarım unutmazsınız.
Başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.